Huriani tuhata diamu amanami dotinanami naksongoni akaya nakon nami nongro tujoro di
dohot akka ama dotina na dijabu na mengikuti acara on secara live streaming. Tapasada ma roha dok pikirata tamulai macarata. Uria na hinaulongan ni Tuhan Yesus Kristus. Goklas di roha do saluhut halak Kristen sadarion. Makalason pesta parningotan ari hananaik ni Tuhan Yesus tu Banua Ginjang. Hananaik ni Tuhan Yesus patuguot pakiribota tu Kristus. Pabua dang portibion ujung di pardalanan ni akan aporsia di ibana. Alai surgo hasonanganido. Alanii takas do hatinda kodota. Ali Yesus Kristus diho matama puji-pujian asangapun roh di saleling-lelengna. Hananaik ni Tuhan Yesus pahoton rohatta dui asa toktong margugu di bagasan pakirimon pabua naso ditadikon Yesus akkaruasna mangadopi hamaolon lumobima pandemi COVID-10 sia. Alani di bagasan uduk do serep miroha tapahibul ma rohata mar parsaoran tuhata Yesus ulu balang nagugui marende mahita. Marhite-hite guarni debata Aba, do guarni anakna Tuhan Yesus Kristus, do guarni tondet parbadia, na tumapalangi do tanaon. Amen. Songonondo di dok Tuhani, bahenokku do sogot, namunangi rap do tahu, hundul di habang sakki. Songonau, namunangi jala hundur rap dohot, damang di habang sanai. Haleluya. Haleluya. Martang yang mahita, alih Tuhan debata pargogo nasohatu dosan, saya pargogoy mahami makaporsyai anakmu nasasadai, si panguluhami, nama naik tu surgo, asa uparrohaut hami roha Banua Ginjang,
marhite-hite anak haolongan ni roham, Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tangion hamuma patik di debata di pesta paningotan hari hana naik ni Tuhan Yesus sadarion imana tarsurat di Rom 12 ayat 10 sada. Rom 12 ayat 10 sada. Unang sumurut ringgas ni rohamuna parton di nagirgir mahamu oloi hamuma Tuhani. Atong rak mangidogogo mahita tutuhata lao mangulao patik nai. Ale Tuhan debata, saya pergugui mahami, mangulao nombar tu patik mi. Amin. Tatopote madosata tuhadopan di debata martangiang mahita. Ale Tuhan debata amanami para si roha nasumurung napungu dohami di jolom martangiang tuho. Deada mangasahon hati goran nami na mangasahon asini roham nagudangido. Saya asima roham mida sandok bangso nami sesama desa nami solutna. Nunga manaik ho tu badua ginjang, gabe raja ni raja, asa tuho pamusatan ni pakirimon nami, alai sipatado tartai roa nami, mambain akan di portibion gabe pamusatan ni pakirimon nami. Dang setia hami tuho di sudetiki dohot namasa. Asima roham dihami ale Tuhan, urupi mahami. Asa umolong jala upos rohanami tuho sian akan asing. Saya sungguli marohanami asa muba roha do pangalahonami ala ni Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami si panguluhami. Amin.
Baga-baga ni debata taringo Tuhan sisaan ni dosata. Songonondo hata ni Tuhan Jehovah unang ho mabiar ayaw do siluluan ho nunga pola hujau guarmu au napunaho asangapon madi debata na diginjang. Amin. Ikulo hitama katingako, Yesus Kristus partosin, asa tutorong nanaolo, panjakon nasitohi, panjakon nasitohi, ay nambiksak dohati asal bunga holomi buasari sesotokong saling lenai. Hatani debata turpuk di pesta parningotan hari hananaik ni Tuhan Yesus sadarion ima Efesus sada ayat 15 rodi ayat 20 Efesus sada ayat 15 rodi 20 asa aupe duku begi nang porsehamu di Tuhan Yesus jala holog rohamuna disaluhut akan abadia dang masadia umanduk mauliate sialahamu marningot hamu dina martangiang au anggiat di leon debata ni Tuhata Yesus Kristus ama ni hasangaponi Tuhamu tondi hapistaran dohot pangukapon mananda ibana dipatiur mamatan rohamuna asa dibotohamu rumang artas dirimon sian panjonai roh disurung hasangapon sitiano niakan abadai asa ditandahamu nang hagogok ni gugona nasumurungi na tuhita akan naporsea siang pakorhon ni hagogonai na marmuliai. Ai di Kristus doi diulawan debata dina pina enenai bana sian namate jalan pina undul nai usiamuna di bagasan banua ginjangi. Tu ginjang ni nasa harajaon do tuaso dang hagogoon hamulia dot hamuliaon nang tu ginjang ni nasa goar na tarhataon ndada Holandia sianganon dohot do dinaro sogut salut na do dipatunduk tutoro dipatna jala dipabangkit do ibana na mangatasi sasudi gabe ulu ni uriai ido pamatangna na manggohi ibana asaguhanna sarsude di bagasan salhutna ima sahatna martua doakan atu mangion hatani dibata jala naupe opsa. Amin.
idakoma haporsiao tai songonai taindakon ni dongata sa haporsiaon di sandok portibion rap mahita mandok au porsea di debata Jehovah ido ama pargugu na suatu dosan na tu mapalangi do tanon au porsea di Yesus Kristus anak di debata Jehovah na sadai iman na tubuhan ni si Maria nagabe-gabian sianton di propadia andorang suabubuan ido tuata na tumana bernit di panguman ni silatus nama tetarpajal ibadah jawab idar silang na tua tu banua toru namulak mangulu di hari patuluhon nama naik tu surgo lahun dulu siamu dari bata Jehovah amanai pargogo na suatu dosani di sime ibana manghumi alak na mangulu dot namate au porsea di tondi perbadia jelas uria atau paniak akan abadia do di asain dosa do di hatai namendo mula malu usor dari dalam mate do di anguluan nasra sudah amin tabegema sunggul-sunggul di tengah-tengah ni huriata sadarion 10 Mei 2020 sada Romawi ia guar ni parpunguan sadarion ima pesta parningotan ni hana naik ni Tuhan Yesus do tema ima gabes tindangi ni Kristus Lukas 24 ayat 44 sahat tu 50 tolu 2. Nomor ragam pesta parningotan ni hana naik ni Tuhan Yesus sadarion Kamis 10 Mei 2020 sada ima pesta parningotan ni hana naik ni Tuhan Yesus jala di patu pahuriata do parmingguan ima parmingguan manogot masuk pukul 7 wib parmingguan Arian masuk pukul 10 wib, parmingguan Borngin masuk pukul 10 wib. Partangyangan wilayah, nagabe tuan rumah manang namandohoti di gereja partangyangan wilayah di hari Jumat, tanggal 14 Mei 2020 sada, ima wilayah 2, asareta mahitaro tu gereja. Songonima sunggul-sunggul dihita. Kristus terus ditanam Yeah.
ni tuaya sada. Dameni debatana sumurung sian saluhu naroha imana mangaramoti ate-ate doho pikiran munabi di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Barita nauli sian hatani Tuhatta di parsaurata di pesta parningotan di hananaik ni Tuhatta Yesus Kristus sadarion dienet sian Evangelium Lukas bidul lopat mamuka sian ayat 44 sahatu ayat 57 songonom mahatani Tuhatta tapa ikuti hukma. Jadi ninna ibana ma madok nasida omma akanataku na hatakon kamu surat dokeau do kamu jupang dosa na maka surat tarinot buat dipani diskusa biarkan nang hidupu kesal jadi dibukai ma nasida asa jatusi nasida nata surati nilin nama abdok nasida somonido tarsuratian manon naporsut Kristusi jala keke sian namade biari paduruho jala dari tahonotong lang arkiting warna mamugaw di roha mangalap asisa inusa angka bangso mamuka siang puta amulo makatita kotsa jala surohuma songot tuhamu nabilar baga-baga di lama alainian pahamu ibu tahun paima isurukon kamu agudur nasihat bincang jadi di tobion ibana manasida keluar tukang betani ini paherbang ma tanganna mama sumasu nasida nasida ibana sirang ma ibana sian nasida jala tarhiddat tugijang dungi di sobba nasida maibana jalamulak tuhuta Jerusalem marlas niroha situtu jadi toktong ma nasida dizoroi mamuji-muji debata ima sahakni turpukta Riani Tuhatta hama kadongan saha porsiaun barita taringot tu hananai ni Tuhatta Yesus Kristus sada barita na paujukon di keragu-raguan doho pasikopon nangulu nihita kana porsea sahak rudi bagasan partikianon nian
dang apalah hal nai baru taringot tu hananai ni zolma tu benua gijang. Nungadung masa nasongoni nang di pada nerubi tarsongon si Henok. Alai marasing do hananai ni si Henok tu benua gijang daktar patudu si tu hananai ni Tuhan Yesus tu benua gijang. Karena Yesus bangkit dan naik ke sorga bukan mengakhiri karya atau pekerjaan atau pelayanannya di bumi dan di sorga. Layang go si Henok manaik tu benua gijang merediam maibana di hasonangan nasa dilingai, tapi Yesus justru naik ke sorga bekerja dan melayani dari sorga ke bumi ini. Dia justru melakukan karya-karya walaupun dia berada di sorga, karena di sorga dia naik ke sorga adalah untuk menyediakan tempat bagi orang percaya dan dia akan menyertai setiap orang yang ada di bumi. Idoha surungata akan aporsia di Tuhan Yesus. Nyan nang dihaporsiaun ni akadongata nasing dihaporsiai dua dong kebangkitan. Molo di dongata silum rupani adong dotong diha taringot tu kebangkitan di Quran surat Ar-Rum pasal 56 ayat 56 mulu dihalaki diguari soal kebangkitan hari kebangkitan yaumul ba'ats. Mulu di nasidat hiado ditaringoti dotong bahwa ada kebangkitan orang mati. Iya, ada kebangkitan dan bukan hanya kebangkitan tapi ada hidup setelah orang mati, yaitu hidup di akhirat. Bodoh di surah Ar-Rum didok, sungguh kamu telah berdiam dalam kubur menurut ketetapan Allah sampai hari berbangkit, maka marilah hari berbangkit itu, tetapi kamu tidak mengetahuinya. Aladakya di boto zolma sari-hari do tikki haheheon ni zolma dohot hahananaik na tu benua gijang. Hampir sama dalam hal itu pemahaman kita. Alai di tonga-tonga ningulu ni kasisiani biak kamang dang bui sikop songon kita sonari dang bui sikop pemahamatta taringot tu hazongjongan ni Tuhan Yesus Kristus dohot hazongjongatta songon naporsea mangatusi hikayat menjadi pengikut Kristus, menjadi orang percaya, menjadi orang-orang yang memahami firman Tuhan itu dari Old New Testament kepada dari Old Testament kepada New Testament. Siap pada narubi satu padan nai baru. Jala ido kebingungan ninang akasisiani. Ayang gotaringot tu si taonon haheheon di Tuhan Yesus sasitonga nang di pada narubi nunga tibuhian di surirakon akapanurirang taringot tu si. Dang hal nai baru bi. Ido badido di 5 Musa 10 panurirak sada songonawon patidangon ni Jahoba de batam siat tonga-tongami sian haham gim ibana tama tanghonom muninna. Itu menunjuk kepada Kristus. Di Yesaya 55 ya obat 15 didok nunga didok di si taringot tu Mesias yang akan mengemban seluruh dosa-dosa manusia. Sudi pardangolan ni zolma di portibion adidok di si tongoddo sahita diusung ibana jala pardangolatta di porsan ibana alayang gorohatta maddok de batama micang mamukul do pasipal ibana Habe ala ni pangalosiot teibana tertulang jala binahin ni hazahatot teibana babungang. Hikayat penyelamatan oleh Tuhan Yesus Kristus sebenarnya. Nungatibu siapa dan narubi dususurakon. Alai dang boy takas dia tusi jolma taringot tu hadirion nai.
Bahkan sada adung ni Tuhan Yesus nanal-nal siap Psalme 22 dohot 1 ayat 2 ima adung ni Tuhan Yesus tikki di hau persilangi bana Eli Eli lama sababtani. Ale de bataku puasa tuk tadi konom wow. Podaro di guari di paranai baru angguk badar nabadia. Nuang di dok Tuhan Yesus marhite turpukon ikut sau masongon nauk sini rakon ni akapan urirang di badan nerubi akan naung ni dok ni surati di badan nerubi ikut sau mainin na Tuhan Yesus adorak sumanaik ibana tu banua gijang dia do lapatan niak kamanginang naing diratai kembali unang ganggu akka sisiani asal menal-nal dia tu si taringot tu hapor sihaon do namang hiutot tu hatai idom badidok kenaikan Tuhan Yesus Kristus ke sorga adalah titik terakhir kesempurnaan penghayatan dan pengertian serta pemahaman tentang pribadi Yesus Kristus itu sendiri. Ai di bagasak kaheheon nai tarboto ma takas ma di patuduhom ma halongangan sian hatutubu nai saat Tuhan naik ngai takas masih kop biat tu si jolma nasoro siap portibioni bana naso marharoan siap buni ni hazol mau ni bana tetapi dia adalah benih yang lahir dan datang dari sorga dak siap portibiok karorana jaladang biat di portibioni bana aina rosiab banua gijang gui bana asa hana naik ngasasi tonga dia kembali kepada awalnya mulak ibana tu inganan harorwanna di patuduhonima bahwa Tuhan Yesus benar-benar adalah sungguh Allah, sungguh Tuhan, sungguh yang maha kuasa, yang tiada Tuhan selain Yesus Kristus itu sendiri yang datang dari sorga. Jalaidu hapor siauta. Kebe Roma halakam medok saya ditantang mai. Ido di sido deliknya ajarane. Kebe Roma dong atas saya ditantang mai. Saya didokma tiada Tuhan selain Allah hendak nasida. Kenaikan Yesus ke sorga membuktikan itu bahwa dia adalah Tuhan, dia adalah sungguh Allah. Dia bersumber dari sorga dan dia akan kembali kepada sorga. Daksabun ini hazol mau nih bana. Dang rosa portibio Jesusi. Dak kasil perkawinan ni zolma ibana. Itu makanya selalu kita katakan kedatangannya dan kelahirannya juga telah menjadi keajaiban yang sangat luar biasa di Portibion. Alani hamuak kadongan saha porsiaun adong mapiga-piga hal naikon berengota ganut Jupang parningotan dihana naik ni Tuhata Yesus Kristus. Na parzulak kamanginang di patuduhan hana naik ni Tuhata Yesus Kristus ido sada teologi na ginorana teologi kebangkitan bahwa Allah itu yang hadir di dalam Yesus Kristus itu adalah sungguh-sungguh Allah yang memiliki kekuasaan yang maha kuasa di tengah-tengah bumi ini. Sadia bukti honotta mati ibana ditaluhut doha matiani halongangat dui nasohya masa dui hehe pesilat sarus nasi nunggul ni Yesus dui sian hamatian di Yesus doh wasui nuaing manaik ibana tu banua gijang di patuduhonido bahwa sungguh-sungguh dia adalah Allah yang hidup yang memiliki kuasa di bumi dan memiliki kuasa di sorga. Ibana marwaso di Portibio di patuduhon.
Disunggul do zolmas yan namate, di pamalum do zolmas yan namarsahit, di bahad do marnidak kana mapitung, di bahad do mardalan akan pangpangon, hari ada tahe galubang ni tawipe lautipe tarpaso Yesus do. Oleh sebab itu Yesus itu adalah Allah Tuhan yang berkuasa di bumi ini, dan Dia adalah yang berkuasa di sorga. Jadi nang ragu kita porsi itu Yesus, ini nang honda berzulu. Unang margasigat tung behita tuhuaso dohot haguguni dirita nang portibion. Na paduahon siang haheheon ni Tuhan Yesus akamang takas do didok nang merkite bukun na badiai bahwa Tuhan Yesus Kristus itu betul-betul adalah Tuhan yang baik bagi manusia yang percaya kepadanya, yang memberikan pengharapan didok ibana borohak Yesus tuban wagijang para di huninganan dihita, para di huninganan dia kena porsea, para di huninganan dia kena olo majalo ibana gabe si palua, gabe di patuduhoni dua kamanginang, sekalipun manusia harus menjalani kematian, sekalipun manusia harus menjalani kepahitan dalam dunia ini, tetapi bukan itu akhir perjalanan orang percaya. Yesus telah duluan berangkat dan menyediakan tempat bagi kita. Ngai para di bana inganan nasonangi alai dang murah tusi hidup persoalan na bolo di para di Yesus inganan ya memang cuma-cuma doi, gratisan doi. Dilihat tuh hatai, persoalannya dak sudah itu sih. Itu gabe pergumulan. Jadi kan anak yang dohot tuh sih, tuh punya prasyarat doh. Iya dong kotok syarat nada. Bulu di pangukapon si Yohanes sih do. Ba tianon ni mana mau nangi masa lu na ibana gabe anakku ibana au gabe debatana ima akan monang manaluhon portibion na monang mapersilakko diri na di hasianganon na monang maralohon na sahagiok ni portibion na monang manaluhon portibion akan amian dihatan itu hani baido na bongok tu siatong. Tuhan telah menyediakan itu di dalam Yesus Kristus. Tuhan Yesus naik ke surga adalah untuk menyediakan tempat bagi orang percaya. Dak sudido hotu si daung ido bain na padua hom marhiti turpuhon akai semana do hotu si dilehom madong tugas di turpukon tuak kasih siani ada rakso naik go baibana sa dulu jitu ni didok mana sida barita hok kamuma tik-tik kok kamuma asa sudi pa wahon roha biar semua orang mau memperbaharui hidup olo pa wahon rohana pasahat tamumai itulah tugas yang diberikan dan bahkan Tuhan dalam memberikan tugas itu dia berjanji pai mahamu mahuleo pegogo tu hamu mertudu-tudu ma itu tod di porbadia si halat sonota 10 hari naneng roh. Mereka diberi tugas untuk mewartakan agar semua orang bertobat. Olo mubah mau memperbaharui hidup. Sungun narisido mulo ditaringoti hamu baun ni roha. Dalam murah-murah uluzul mahita tersinggung. Setiap kita berbicara tentang pertobatan, bahwa hamu maruhamunan inna, budu menyinggung perasaan. Lai, ala memang di sepanjang pembelajaran tentang pertobatan amak kamanginang, ay bahasa disuruh Tuhan Yesus bahwa hamu maruhamuna. Totuna donggo nasulu muba. Na toktong barong di portibion na takang
Na toktong gua dong akka na jogal roha. Makanya Yesus memerintahkan itu. Bari tahok kamu mah. Hamu baun ni roha. Berubah dari mana? Adong do dangulu berubah jolma. Adalah faktor gen. Jadi dia setelah menjadi bawaan seperti itu. Semule denek terus tekang. Sampai doli-doli terus tekang. Dunga mama bedo ina tok songoni. Dangulu mubah. Mungkin itu telah menjadi habitat. Ya, telah menjadi bawaan. Lalu nak salahmu saminggu nasal pungai paingot tita. Sabwa pezol mabudu berubah boy. Boy do boy. Bah sedak kasih Paulus boy. Dia adalah antikristus yang menganiaya dan membantai orang-orang Kristen, guru besar Yahudi, pembunuh. Boleh bertobat? Boleh. Makanya hidupnya bahkan namanya berubah dari Saulus menjadi Paulus. Banyak dalam Alkitab orang-orang, baik perwira-perwira itu, petinggi-petinggi itu, penguasa itu, yang kaya, yang memiliki jabatan bisa berubah dan bertobat. Ada. Cornelius, perwira Romawi ketika Yesus tergantung di kayu salib. Oleh sebab itu tidak ada kata yang tidak bisa berubah hamanginang. Persoalan nasada do, nari minggu ini pengot tita sajamitai akan nauk tubuh sian Tuhan tai, nauk tubuh siat Tuhan Yesusi, nauk tubuh siat debata. Akanak ni debata telah memiliki status yang baru. Dari manusia lama menjadi manusia yang baru. Oleh sebab itu keanakan kita lah yang kita pertanyakan kepada Tuhan. Kalau kita merasa tidak mau berubah dan keras selalu dalam hidup ini, pertanyaannya, apakah kita telah sebagai anak-anak Allah yang dilahirkan kembali di dalam Yesus Kristus? Karena di dalam itulah kita bisa dapat berubah. Yesus menyuruh itu. Asa sahat tu surgoi neng borhak nama ibana, neng lau nama ibana. Para dion na nasonangi. Bari tahok kamu maju molo hamu baun ni rohai. Asa dohok do tu si. Asa dohok do sudiak kana porsiai. Ganuk ma. Tuhan mubaun ni roha. Sian na so porsea madi Tuhani. Sian na siya tong martakang ni roha. Palabbo ma. Sian na solo mangulahon lomo ni roha ni Tuhani. Ulahom malomo ni roha ni Tuhani. Sian na tok kita saidi rasuki hinagio ni daging dohok portibyon lokangi madirim siani. Itulah hamu baun ni roha. Napadua tugas napadua di dok Tuhan Yesus tu sisian nai. Hamu magabi sitidang iku. Kamanginang tidak semua terpanggil menjadi pengkhotbah. Tidak semua terpanggil menjadi cintua. Dak sudi terjuwa kaparopuang gabi diakones do bibil pro. Dak sudi terjuga bipadita. Ala imana jot taguari akka pemberita firman. Tak sudi kita parzamita. Jala ngadipat orang Tuhan Yesus yani. Adongku di bagawi pangajari, di bagawi panurirang, di bagawi apostel, berbagai talenta Tuhan berikan bagi manusia. Tak sudi gabi panurirang. Tak sudi gabi parzamita. Alai sudi do boy gabi parzamita, sudi. Ada yang berkhotbah secara verbal dengan kata-kata, menyampaikan firman secara suara,
lewat mimbar dan yang lain, tapi ada pewartaan menjadi saksi Kristus adalah lewat gaya hidup. Di parahion ni para puan macetak kas dodok nih. Di jamita renungan di pesta puncak parahion parupuan. Tak sudi hamurwate ke parupuan ni huriat tesi. Dari mana orang tahu kita adalah orang Kristen? Sedia duit terboton ni halak kita halak Kristen. Ya, mulu Katolik kan karena mereka memiliki ciri khas. Ya, di dia pihak laki mulu martangi torina do. Tarida cirina. Jadi mulu hita Protestano sedia mencerita. Sedia do boy ciri khasta. Ya do kami tiki pembina-pembina pedi tadi pimpinan ngirido perasaan. Idok matu kami soonon. Mulu hudul-hudul dua tolu halak pedi tadi sadenganan. Aduh dihatain inna. Be homai bagan be ai soto betutu mulu pasuk pakami kebedita curhat do. Ai waduh uang ya lame hoisan. Nangiri puang agagu ya sudah masih bawa holsona. Ai sutar tahu puangin na. Yojar satoru ipisat sanggijang yojar sa capingin na sede kan. Si bawa holsona mah. Jadi dok mah mudu sarong behasingamu merpungu dua tulu halak sada bedita makatai dangadong lapatamu pedita dok gabi halak Kristen ninna kunadong go hasinganna mulo merpungu hamu merpungu mesal ono palak amaman halak Kristen soraon anong go tercermit di perpunguan ini songok kalak na porsei bana nuaingon hamu masuk kainai mulu merpungu hamu dua tolu halak rupane boleh siap persaurani tercermin bahwa persekutuan Anda itu adalah persekutuan orang Kristen manang torma bahas nasing go kan ay mulu merpungu dua tolu halak bayi mak bui doi papuat sokol sona bui alai babira mulu berpungu hita dua tulu halak mulu naringkat tahatai las do berrohani Tuhani alai mulu mabahas naso si bahasot do hita isi do mabahas naso tatu si bah bertobatlah. Pemberitaan Injil bukan hanya lewat kata-kata verbal tapi lewat gaya hidup. Hidup betadokon pemberitaan Injil yang tercepat adalah melalui gaya hidup. Molo miyak ko mang di tonga-tonga ni lingkungan miunak sisugo. Molo roho tu sada perpunguan unang gabi sisugo. Molo miyak kita nuang di tonga-tonga ni masyarakat na majemuk akka manginang unang gabi sisugo di lingkungan mi. Udo di parahion di parupuan ni. Tuksura di bolokos sampana di Zulu Jabum unang terbuat rabas buat hopeyasun harus mau seperti itu. Bahkan dalam hal aspek-aspek gaya hidup yang lain udah disi haru bidatta akan aporsiaon tutuhani kalau dari kita tidak terpancar bahwa kita itu adalah orang-orang Injili. Orang-orang Injili itu adalah orang-orang yang selalu memancarkan Injil dalam hidupnya. Tuksura hudul hosona udoki di kereta api, manang merebus samu di Transjakarta, manang di motor mini najolo. Jika kau orang-orang muda, kau lihat orang tua berdiri, katakanlah silahkan duduk pak. Unang itordokat tong bas, abidan tiket musanau. Ni tersoni tong ahabida puro gerizot sanau sarwa bayar pilih tahun dan nadak soni bulu binireng na tumua
Say jongjong baibo poso bahudul sinurui kusonido gaya hidup. Ya. Dari gaya hidup itulah pemberitaan Injil yang paling cepat amanginang, bukan mengatakan bahwa harus orang menjadi Kristen. Kita salut dengan seperti siapa itu yang di India itu, orang India itu, justru dia menjadi pelaku firman Tuhan, walau dia tidak mau mengikut menjadi Kristen, tapi dia mau melakukan ajaran Tuhan Yesus Kristus. Jadi yang gaya hidup on gak bisa tidang ini Kristus ikut tarida do, siap bohit tapi ikut tarida do hita si tidang ini Kristus. Kok tarida do nang berjarumu terus. Iya, harus memberikan aura yang senang bagi orang lain. Itulah saksi-saksi Kristus itu. Bukan hanya membacakan Alkitab amanginang menjadi saksi Kristus, tidak. Tapi betul-betul kita menjadi orang-orang yang Injili, memancarkan sinar Injil, memancarkan sinar terang, kebaikan, kelembutan di mana kita berada. Kok marasing matong gaya hidup me na porse di Yesus Kristus. Dohok na so porse do Tuhan Yesus si. Asa di dohok butul-butul lo na burzu do halak Kristen obba. Luar biasa do halakonin na. Alay mulai berek kita juit-juit. Ya, ada ko hata tong kafir do itorin nama. Torino do nonna. Namanya orang kafir begitulah. Itorin nonna doi. Kafir-kafiron nama hita nakpe soyatu sila watane kafiri. Iya, karena apa? Mungkin dari suruh gaya-gaya hidup kita. Lalu pemberitaan Injil itu, kesaksian itu adalah melalui gaya-gaya kehidupan kita yang bisa terpancar. Yesus memesankan itu sebelum dia naik ke sorga. Beritakanlah agar semua orang bertobat. Olo bawah rohana. Beritahu kamu masih tidangikku mahamu. Engkau akan menjadi saksi-saksiku di tengah-tengah dunia ini, mulai dari Yerusalem ninna itu rupukon. Jadi kita coba masuk di hananak Tuhan Yesuson. Aura yang menyaksikan menjadi saksi Kristus, penuh damai. Ya, mau melakukan yang terindah dan yang terbaik bagi manusia dan bagi Tuhan. Itulah kesaksian kita. Edang boy hamu sudi gebero tulang kata nomor zamita kan? Iya, tidak, bukan itu. Ada ngadong silyon itu hatta bahwa mana bertugas isi, onna bertugas isan, odisan, Tuhan telah mengatur itu. Tapi bagaimana kita semua diajak Hobartus Sada Petrus tulu ayat siai akamanginang, kita dipanggil menjadi imamat am yang rajani, menjadi saksi-saksi Kristus, menjadi imam di tengah-tengah keluarga kita, menjadi saksi Kristus di tengah-tengah keluarga kita, di tengah-tengah lingkungan kita, di tempat kita bekerja. Kutarida mah akan aporsia di Tuhan Yesus dijabut tapi ya tak guguhi martangi yang ijabuta. Bertanggung biru kamu tahu jauhmu bertanggung kita kan mana kau letak kimangan doh udah mau letak kimangan minggu rokaten dari minggu ikan ipi mulai tanya kodok saya mangan ayo dulu padung butong jadi do siane hazal mau non ido gawe mekelek kelau na sugot senum hudul majaha dong buku terbitan Kanisius, buku kecil ditulis AA Kunto. Judulnya remaja tentang Herodisme. Memang anggo keinginan dizolmokan luar biasa doh. Dibayan judulnya, dan itulah keinginan orang. Dan ini sungguh berbanding terbalik dengan kehidupan kita orang Kristen. Kecil bahagia, muda foya-foya, tua kaya raya, mati maunya masuk surga. Tahu iya nanti, pas dia mang, bulu boy kan, ya kecil bahagia, luar biasa. Nuangok kan, Sony doh kita tidak danakta. Bagaimana membuat dia bahagia terus? Neberud dengan dong
ado hudulan di bayi motor-motori asabu turmerdelan kan adong kono ado kereta-kereta nai saburi gohe pak na uti muli bane beroni dia dongi boro-boro songoni to sabung kui bebet kimersuat di belian syarat-syarat sabungnya kan bayi do dadang majili mat dokoni ido mangsiani bar ido itu bahkan ya to sabung ihau mai baru syarat-syarat mai bisa bil mersuan iya dang adong na beruon makana orang bahagia do raiba na berut kidak danak mulai merdeleng ngai suruh mabuat mual ngai suruh mulai mangalopa bayi do raw betangguh ra kana satu bayi mangaratu yang guna tubuh na pinagudang ngai jengkol laman waeng do pote tempe hola lau be salak ngasih sekolah tu Surabaya ma datang lama ngasih mausin na kan ngakuliah iya tapi itulah keinginan orang kecil bahagia setelah muda dia mau foya-foya tua maunya kaya raya setelah mati maunya masuk surga lengkap tabu terlalu enak itu iya sedia deleni tidak gampang masuk surga itu mengartikan bahwa ketika kita sukses dalam hidup ini bukan berarti kesuksesan itu bisa membawa kita ke surga, enggak. Bukan bisa harta kita membawa kita masuk surga, tidak. Bukan bisa jabatan kita membawa kita masuk surga, tidak. Alai mululu hamu gabisi tidangnya di Kristus mubama angguetong dohonon nama tikina makuburi kan ido mulunung ni kubur ali sianu setan do permulan dagingmu ikamula jului gabetano alai Tuhan di batana manop aho do Tuhan Yesus Kristus nama kokopo do tod di porbadia nama jowo tu huriane Tuhan guruan na sura suda amen ninna dungi panguzungi di dokma aina mangihu matu nasida naniu naniula nasidai di situ pertimbangan terakhir. Apa yang kita kerjakan akan itu menjadi Tuhan, kunci Tuhan mengadili terakhir dalam kehidupan kita. Dung roibana daong sonok kiad dohoinna. Natakang goho. Haburjum mudak pas. Burjudu walai dak patsa burjum mairong go burjuzol madak pas. Iya, adong go burju dak pas burjuna sonon. Jadi unak tabereng ada burjuzol mangatik kos burju hidup bembolo iterjemahon itu asal kitab holong iko kolong agape do dang boy filos filia manangala parmudaron manangala nasing atau ada keinginan ikon holong agape do jadi bodoh burjuzol ma bukan berarti dia karena hidup di dalam iman dan mau menyaksikan Injili dalam hidupnya dirupi contohnya sada halak ditongani hati ninguluan yang di koronaon orang kan butuh sokongan dari mana-mana pekerjaan. Kita bantu dengan tulus. Tanpa ada itikat yang lain dari bantuan itu. Anggota bantu ratok sasahalak asa tuduk tuhita. Salah rui. Holat so honabe torohata tortatarik kerizunai dak pasi. Dangga berjuang nih. Bukan kasih itu. Burju na songo dia do burju sian las ni roha songo panguluyon di Tuhani itulah kesaksian Injili karena dilahirkan oleh pemahaman kita dan tugas kita sebagaimana Yesus yang memerdekakan kita menolong kita sedemikian kita harus menyaksikan pertolongan dan membawa orang kepada perubahan kehidupan ikonido momen ne hita kana porsea na parpudi hananak ni Tuhan Yesus marhiti sami taon nakamanginang sonanggo ngulutta hanya itu 3 butir kita laksanakanlah yang tadi sonanggo ngulutta berekamu mada ditogihom maholat sisian nai tu dulu situ nih bahado bet Tuhan Yesus naking disi miam mahamu disonninna hidup main 10 hari sebelum Roh Kudus turun betul-betul mereka berada di dalam bait suci Yerusalem itu
Mia mahamudison. Donge di paherbang ma tanganna mamasu-masu nasida. Yesus berangkat ke surga adalah meninggalkan berkat di dunia dan bagi setiap orang yang percaya. Jadi bukan hanya di alam surgawi Tuhan berangkat mau menyediakan, tapi Tuhan Yesus memberkati kita yang masih tinggal berada di dalam bumi ini. Di pasu-pasu tu hatai do hita namiyad do di portibion di pasu-pasu. Di bagasan linggom mitangan na do hita di bagasan pasu-pasu ni Tuhan do hita na tinggal do di portibio songos sisiani na majalo pasu-pasu yuzupor hat Tuhan Yesus di pasu-pasu. Nakpe saya meragam do multi tafsir taringot tu pasu-pasuon. Ala asongoni mungkin paham tajolo lumubi halak Batak. Kalau paham nih halak Batak kan ngulu nomor 2 ido. Aro tahe manggul tumbulu-ngulu nomor 2 halak Batak. Hamoraun agabiun asangapon mulurang lengkabi dang natar pasu-pasui. Jadi na budaya liling gua menonton budaya Toraja sian YouTube karena Toraja itu kan hampir mirip dengan kita. Ido mulu manotok kamu YouTube akan berguna si pada bukehmu. Coba menonton budaya Toraja. Iya, dihalaki kan adong do budaya mulu mati bana dang merasohotan. Iya, dang dikubur tutano. Alai adong go tempatna kalau digijangi tanui di bain putih, jaladang bau. Ada kayu di situ katanya membuat bahwa mayat itu tidak bau. Iya, jadi akan nasomuli, nasomarasotan, ibam sih. Inarohaku, bau ngiri rupi halau bisa kami batahonin naro itu budaya-budaya asli Toraja itu. Baru ada dikubur sampai di terjang bukit gunung luar biasa. Bukamu coba bukamu. Luar biasa dang minau tahu na wai bay mekad di namatay tuban wagijang di tibing. Boleh nanti kalian searching dari YouTube. Ninna banang nasa sumono matuban wagijang dang minau to. Manang alaraje banang minau to. Satu ngamati na mangului mabuan namatay. Diluzay namatay na mengului. Dang atusan. Luar biasa. Silakan nanti emang tonton lama. Ay sonom materjalna di bawah kabambu uti makadi namatay gak tahulah, belum pernah saya lihat seperti itu. Sakitnya mengubur jauh di tebing gunung itu. Soni budaya nasida mungkin sonon itulah dulu budaya-budaya itu. Jadi sehingga orang itu mungkin itulah menurut orang itu pemahaman tentang mencari berkat, menjadi orang yang diberkati mungkin seperti itu. Jadi kita mungkin alasai terobsesi dope pemahaman nasungoni. Jadi sehingga kita tidak, ketika kita tidak lengkap sempurna kehidupan kita ini, dang adong mobil, dang adong jebu, dang marpangkat danak, dak songon, sehingga kita merasa tidak terberkati, tidak terberkati. Allah merasa kita tetap tidak lengkap dan tidak sempurna. Yakin mahamu sampai mati hidarang arong bui lengkap sudi na manguluan. Dan kalau itu kita cari, yakin Tuhan tidak akan memberikan itu. Karena apa? Tuhan memberikan sesuai dengan kebutuhan kita. Mulu itu saya tangan angat tonik kolyanon itu ani lema tuau paho puku na burju na rambut pirangin na dang lianon nai. Au keriting ko Tuhan bangunang mena tubuh bau puku na keritingin na dang lianon nai. Ya, karena Tuhan melihat sesuai dengan kebutuhan kita. Jadi nang laro hatak kamanginang mulo songonon suarung. Iya tu siya kada ba pasu-pasu ni Tuhan ni songononin na. Iya tu iba na waro Tuhanon bukan itu pemaham berkat amanginang. Iya dong. Dangi
anggo pasu-pasu na berzulu ido dung ro Tuhan Yesus pinuzin maribata aman itu hatta Yesus Kristus aman itu hatta Yesus Kristus naung pasu-pasu tu hita ragam ni pasu-pasu partodion sian banua ido pasu-pasu na berzulu. Kalau kita berada di dalam Tuhan, hidup ini enak, senang, dinikmati, susah, dalam derita kita tetap bisa merasa bahagia. Itulah orang-orang yang terberkati ya manginang. Boy do torop di leon tuzol mahagabion boy, alay mulu sudiru si buan arsak. Saya ada penudung, saya ada di penjara, tulu per narkoba, saya ada holan na raja kawin. Lapatan nih. Unak soni dok nyalakan atong saya ada pianaki 5 permainin na kan? Iya. Batu horot tong berak pasu-pasu irazuman dang ndak mungkin lah. Iya, bukan itu. Jadi unang laro hatak kamanginang ala pugu sawiran aso pasu-pasu Tuhan idak songoni. Ala songono kehidupanku sotar bereng halakan. Ndak. Jangan merasa minder dengan keadaan dunia ini. Jangan minder amanginang. Kalau kamu merasa tidak diberikan berkat jasmani dang diliau di hopar hepengon dang diliau kerejo, jangan minder. Justru Yesus paling peka dan melihat orang-orang kecil seperti itu. Dan Tuhan pasti mau menumpahkan berkatnya untuk itu. Tapi bukan seperti mungkin yang kau harapkan berkat materi yang seperti yang kau inginkan itu. Jadi adong golapatan ni napugos jong, adong golapatan ni namorajong, adong mergudan napugos jong itu namorajongi, merguna. Merguna namorajong itu napugos jongi, merguna. Kalau kita mau menjadi satu dengan yang lain menjadi berkat, dan itulah berkat itu. Ketika orang-orang mau hidup di dalam Tuhan, saling berbagi dan menolong dalam kehidupan ini, disitulah berkat Tuhan benar-benar nyata bahwa kita itu telah menjadi lahir di dalam orang-orang yang injili. Injili artinya orang-orang yang hidup di dalam iman, di dalam firman itu sendiri. Nuaeng ditinggal hodo pasu-pasu di portibion. Raihlah. Meraih itu adalah ketika kita mau melaksanakan apa yang Tuhan kehendaki dalam kehidupan ini. Dalam kehidupan komunitas bergereja juga seperti itu amanginang. Berikanlah yang terbaik untuk Tuhan. Di rapar kota namanginang sering gereja menjadi bida do tuhitan, mulu hitan homido pesipatang gungulu partodion idaun. Lemulo di hitan di kota jala anggap barani onok kudo madok tuhita. Sutuk tabain gabi mangalului pusa-pusa merhuria, mangalului paso-paso do. Allah gabi sering naik terjebak kita, seolah-olah kita mau seperti gerakan-gerakan idol. Ya hanya bagaimana bisa acting, bagaimana bisa beraction. Suatu terjebak kita di sini. Jangan. Kehidupan komunitas bergereja bukan seperti itu. Mempersembahkan hidup ya, memberikan yang terbaik ya. Tapi jangan, jika engkau mau menjadi tokoh sentral di situ sehingga Yesus yang engkau percaya itu terbelakang dari hidupmu, itu salah. Harus Yesus selalu yang dikedepankan. Harus Tuhan yang selalu ditonjolkan, bukan kita. Dalam apapun yang kita kerjakan, bukan pribadi kita yang mau kita tonjolkan, tapi buah-buah yang jili yang kita hidupi itu. Itulah kesaksian-kesaksian itu. Dan begitulah berkat itu akan mengalir sesama kita. Alania kamanginang di hananaik ni Tuhan Yesus sadarion. Marilah unang maholan tuhat tay nakok tuban wagijang alay hapor siyaw tama dohok manian lam tibu ma pemahamatta lam manguluhi tadi bagasat Tuhani gabe si tidangikku mahamu ninna tema ni minggu sadarion. Marilah
dari gaya hidup kita, perbuatan kita, apa yang bisa yang terbaik dalam hidup ini, bagaimana kita hidup di tengah-tengah masyarakat yang sangat majemuk, di tengah-tengah lingkungan kita, mari selalu terpancar Injil dari kehidupan kita. Di tengah-tengah gereja juga, mari kita juga menjadi saluran berkat satu dengan yang lain. Karena di dalam itulah Tuhan akan semakin memperhatikan dan memperhitungkan kita sebagai orang-orang percaya kepada Tuhan Yesus Kristus. Amin. Martang yang mahita. Maulati Tuhan diasini roham. Di nama naik ko tuban wagijang lam sikok ma panadaw nami diho. Gabilam waktu si hame masudi hikayat harorom tupur tibion. Dohot panadaw nami namar situ tu marado pokko natutu situ tu doho Tuhan narosya banwagijang jalek komulak tu banwagijang dang namar haroroan siap portibion mangulah hodi portibion asalam nal haborsyaon nami marado pokko manaik ko tu banwagijang toktong do mangulah hodi hame ainung nga di patuduh ko ho marhuaso di portibion zalaho marhuaso nang di banwagijang asa huasom ma hok toktong namian di bagasak kami ali Tuhan pasu-pasu do ditinggal hoko tuak kasih siammi ido nang haporsyaon nami molobor hatto tu banwagijang ditinggal hoko do pasu-pasum di hami imana mga ramoti daging naktod di nami alani anggia ma hobar tu pajuam mudo parsurumi sudi hami gabi sitidangim nong mangulu di bagasab barita nauli saitari da Tuhan sian rumang ni parngulun nami do panggulmiton ni ngulu nami asang giat lam tabba bilangan ni akkana burju songon na pinangidum tuak kasih siami mabaritahon barita nauli madok tuak kazol masaulu marhamu baon sa taruli Tuhan dihasesan ni dosa jala taruli nang dingulu nang pinaradim namanay kiho Tuhan tuban wagijang pargugoy mahami manggulahon hatam dohot parsurom mo di tonga-tonga ni ngulu nami di bagasan arisadarion ali Tuhan marhabo ni rohado huriam hakabibi tongon dinasugut borhat sahala naposom padita panusunan purba padita resop perkembangan Medan Aceh nung ngalaw masuk minggu Tuhan meruzung ngulu nasida Tuhan pergugoy ma keluarga nang yanakon nasida sa toktong mergugo jalahanan naik mutuban wagijang sadarion di parningotan nami ima gabe pos ni roha di naposom di keluarga ni naposom sa mergugo nasida jala makirim di nauk pinarademi nganannya kana porsea asa pazupang disi di hari suguti pergugoy ma sudi keluarga natininggal honni amanami paddita nami so ninak sudi si ulaon si ubasan nami di tonga-tonga ni huriamon ali Tuhan uboto hami do dang mergugo hami lumubi ma di tonga-tonga ni pandemi COVID-19 siyaon nasuleluasa hami Tuhan mangula do marpikir pos dorohan nami Tuhan sian rohan nami nong mangulu di bagasan hatam gabi sudi hami terjuga bisitid dangim laho mangulahon ulaon lomon di roham lahu padimud-dimudton huriamon dot akasi buhasan nami di tonga-tonga ni huriamon asalam marsangat jalam marsaringar guarmu jalam makirim dohami da kolat disot si buhasan nami alay nang gabi sitidangim nang huriaon ali Tuhan tuduru ni huriaon mangulahon ulaw perbarita na ulion mangurupi akka huria na met napatu uruk nabuy tartopak kami tarurupi kami asalam gadda Tuhan akka naporsia diho sabuy ni kami gabi akka perpanjangan tanganmu dadahola di huriaon nek tatapon nami alay bohama buy huriaon ali Tuhan laho mangula tuduru ni huriaon laho marbarita nauli tarpatu pahami doi Tuhan molo todim di porbadia margugui hok kami saluhuna atong ali Tuhan patulus sudi ulawmu
nanayang ulahonon nami diakan maragam di tonga-tonga ni huriam marsanga warmo ala Kristus Jesus Tuhan nami. Amin. Tapuji matuhatta tapasa mapiliatta. Mandungo
Yesus Kristus tu habang sana di surga, habang sana na tumibo sian akan suruh-suruan, alani tu ibana ma pakirimota, jala porsia mahita tu ibana di sudi tiki dohok namasa. Ayanggo holan di tano ondo hitama kirim di Kristusi, hitama jolma danumango. Taulah homa parsuruan ni Tuhan Yesus, margurasa marohatta mamaritaon barita nauli tu portibion marhite gulmi ningoluta. Aita boto do urupan ni toddi porbadia do hita patulutson lomo ni rohani tohata. Alani buang masondang nati unik buang mahatani Tuhani sayurupi na bogos na marang uli asarutu Jesus Tuhatai say batu pamai alani Tuhani soma irim balos na tuho di batado marnidanani ulami anang na agong parabueni tatang yakom mapiliata ali di bata amanami na di banwa gijang horo harorwani sa luhut si lehon naringgan doho nasa uli basa na mauliutus upasat hami masyan na nilehom itu hami pilihan nami tuho say jalo magiwa na hutsus di zulum pasu-pasu meja laramoti asahaw para siyak kami pilihanon pati buluhon harazaom di tonga-tonga ni huriam doho di portibion uhai marohanami marhiti-hiti tordim asalam hutadda hami gudang ni si lehon-lehom itu hami asalam gir-gir hami madok mauliate tuho marhiti-hiti Yesus Kristus Tuhan nami amin. Nasanani lehoni oni roni mamataku osaro oki roni salu Ali Tuhan Yesus Kristus naung manaik tuban wagijang nahudul di siamun di debata hasa ngapon dohot hamuliau madihoro di saliling nililing na namarlas ni roha bedohami nuaing ala naung monang ho jala di pabakit debata ho gabi raja di atas ni saluhut halongangat dosudi dalammu ai di patu toru ho dirim tutor ni saluhut alai gabuti mibbo hosian saluhut jala maruli goar asalopit saluhut ulu ni tot lahomar sobbatu ho jala ganup pamangan marhato potton hodo Tuhan mauliate marohanami tuho ala naung diukap ho dalan tuban wagijang gabe situan ni malim ho namangodihon hami tu debata sai pasu-pasu mahuriam namaringanat dopediha sianganon pai mamarpungu hami tu labungmu sai pasau mabaga-bagam tuak kasuruamu lehom matu nasida sahala dohot hagugun sian banwa gijang asa marmulia guarmu di portibion saya jari ma akapartohonat di huriam asa hobar tu lomo di roham akaturan pamit cangon dohot panugunugun nani aturkon nasida di huriam sai gonggomi jala paretai mahuriam di tano batakon asalam rarat jala monang huriami lehon hapistaran sian banwa gijang tuak keduk nami tuak kapadita guru dohot tuak kasitua asalam maraturan huriam di tanoon
sai pazongjong harazaumu di bagasan rohanami, asa marhiras ni roha kami mangului dohok mangihutton ho, pahok marohanami, asa huta tiddakok kami mangulu manang mate pehami, hodo Tuhan nami, sai paiyam mahatam do dame di huriam, asa huingot kami, dada hasiang anoninganan nami, ala di banua gijang di labung mido, sai ramoti mana manggonggomi kami, dohot raja dohot suruan nabi nabakina, lehot tu nasida hapistaran siap banua gijang dohot udut ni roha, asa dohot nasida mangului paretam, pasu-pasu masa luhu perguruan ni halak Kristen, sai homa dongan nasida juppa merpungu di gereja, di persikolan, nakpe di bagas nabi, sai lam lokangis yan hami, dosa dohot sudena pasoraton hami di hasianganon, asalam malungun hami pai mahon harorom mangalap hami tu labung ni amai. Amen alia manami na di banua gijang sai binorbadia magwarmu, sai roma harazomu, sai sauk maloma ni roham di banu tongon songon na di banua gijang, leo matu hami sariron hangulua siap hari, sisa madosa nami songop panesa nami di dosa ni rungan na merdosa tu hami, nak kami tugihon tu pangujunan, palua mahami sian pangago. Pasu-pasu jana diramoti Tuhan debatamaho, disodakon Tuhan debatama buhina tuho jala saya sima rohana midaho, didopakon Tuhan debatama buhina tuho jala di pasaorhom madamena tu todim. Di sude